και σήμερα η φάση έχει μάτια. Θα πάμε και σε ένα καινούργιο πουλούτσι. Περιμένουμε τον Ραφαήλ. Να το βρούμε τώρα και φύγαμε. Εδώ μόλις ήρθε και φύγαμε για πάνω. Μία δήλωση για τη σημερινή μέρα. Είμαστε εδώ. Ναι. Κάπα, έφυγα. Ναι. Πάμε να γαμίσουμε. Ρε μαλάκα, ρε αν χάσω από εκεί που θες να κάνεις και δηλώσεις. Εδώ συνεχίσουμε δυναμικά. Έτσι πάμε. Μας έχει φύγει λίγο η πίστη. Είμαι ο Νίκη Ρέξαρε. Είναι 10 εξαρές, είμαι από την Αμερική. Εδώ τσεκάρετε θέα. Όχι αυτό το βλάκα. Μάγκες. Αυτά. Σαν. Έχει delay. Αγαμίσου ρε μαλάκα! Επειδή έχει το stabilization ρε βλάκα. Α, είναι το stabilization και έχει delay. Έλα. Τι? Λοιπόν, εξήγησέ μας πώς έπεσες και πού έπεσες. Πες ότι ήμουν εκεί έπεσα. Ναι. Πες ότι ήταν έτσι. Ναι. Είχα πέσει εδώ, ξέρω εγώ, κάπου εδώ. Ή πιο κάτω. Είχα πέσει εδώ. Ναι. Και έφυγα backflip έτσι. Μαλάκα να φύγω Προσοχή ρε μαλάκα! κάτω. Έτοιμος. Άντε πάμε, φύγε. Had to empty my mind. Now I'm left for the belly. Gave too much of my time. Now I'm left for the belly. Couldn't keep you close and I had to let you go. Ay, yo. They say good things come in threes. Things are better when they're free. People out here I can't please. I feel better doing me. Spend my days on these streets, moving slow like I ski. Destined for the TOP. EMZ, EMZ. She asked me why you so cold. It's better you don't know. Μαλάκα. Ωραία, φύγαμε και στο δεύτερο, πάμε. Χώσε. Had to empty my mind. Now I'm left for the belly. Gave too much of my time. Now I'm left for the belly. Couldn't keep you close. I had to let you go. Ay, yo. They say good things come in threes. Things are better when they're free. People out here I can't please. I feel better doing me. Spend my days on these streets, moving slow like I ski. Destined for the TOP. EMZ, EMZ. She asked me why you so cold. It's better you don't know, but there's peace in my soul. All I need, all I need. Everyone don't need to know. Not every story gets told. If you're out here breaking code, stay the fuck away from me. Streets taught me couple things. You will get it how you live. Money. Ωραίος. Ή θα πέσει ή θα πέσει. Μόλις τελειώσαμε τα άλλα μονοπάτια, το είδατε. Για ένα χαλαρό ride πήγαμε, εντάξει. Τι ρε. Εδώ βαφιάς. Τι μαλάκες μου δίνεις. Ναι, πήγαμε στα μονοπάτια, κάναμε μία φορά. Και τώρα πάμε στο καινούργιο, μπας και βγάλουμε κανένα κλιπάκι. Θα τα δείτε όλα κι εσείς. Μάγκας. Μπρο, Έλα. για λίγο αυτά τα κάτι. Ποια? Πόσες κότες αυτά τα κάτι είναι κύριε μαλάκα. Πάνω στα δέντρα. Ναι. Πόσες κότες πες να έχουν βγει από εκεί. Πού κολλάνε οι κότες. Μαλάκα, άμα έπαιζες λίγο GTA καταλάβω. Σοφή η μαλακία σου. Λοιπόν, μόλις φτάσαμε εδώ πέρα στο σποτάκι μας. Είναι μονοπάτι εδώ κατά κάτω. Εδώ ένας τενεκές. Γεια σου τενεκέ. Πώς τα βρίσκουν οι βλαμμένοι μεταξύ τους είναι τρομερό. Άμα μιλάνε Παναθεκέ και Αγκτζίδες, μας πετάει ξόξωμα. Του κολλητού σου, ο κολλητός. Το σατήρι του κολλητού σου, ο κολλητός. Ναι. Εδώ πάει κατά κάτω. Έχει πέσει πολλή δουλειά. Πάμε μέχρι εκεί κάτω. Λοιπόν, πάμε first ride. Να δούμε πως είναι. Θα το πω γρήγορα, απλά έτσι άρχισα να δω. Wow! Δεν σε βάζεις όπως θέλεις ρε μαλάκα. Τι κάνεις ρε βλήμα. Ωραία λοιπόν, εγώ έφυγα, εντάξει, τα λέμε.
Θα δώσει. Θα έχει δώσει. Ωραία, τώρα κάνουμε τελευταία κατεβασιά. Θα το δείτε και στο βίντεο. Τι έχεις να πεις? Καλώς. Καλώς. Τα είπα, Ωραίο, ρε. Things coming free, things are better when they're free. People out here I can't please, I feel better doing me. Spend my days on these streets, moving snow like I ski. Destined for the TOP, EMZ, DMZ. She asked me why you so cold. It's better you don't know, but there's peace in my soul. All I need. Everyone don't need to know, not every story gets told. If you're out here breaking code, stay the fuck away from me. Streets taught me couple things, you will get it how you live. Money can bring happiness, it's all about perspective. It's not all about the drip, grow with your collective. Don't get being feared, confused with being respected. Tried to talk to the gang, I got told to be a man. I've been working on myself ever since I was a youth. I felt like I didn't fit where you're at, ain't for you. You'll find somewhere that is. Cancer empty my mind. Now I'm in for the belly, get too much of my time. Now I'm in for the belly, couldn't keep you close, I had to let you go. Χώσε. Ω μαλάκα! Μπρο, πώς έβγες έτσι? All I need, everyone don't need to know, not every story gets told. If you're out here breaking code, stay the fuck away from me. Streets taught me couple things, you will get it how you live. Money can bring happiness, it's all about perspective. It's not all about the drip. Nice. Λοιπόν, μάγες, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Τέλος και σήμερα. Σκάσε. Αύριο πάλι. Σκάσε βλάκα. Τα λέμε.